tui seh in na hung kisil. Na hung peng e, setlei tol chom dingin. Tunin chung mangpa, vangboh le puihoina jal in. Keng nei thei dingin kho na hung lhung tai. Ka hin lha ve, jingsung houbung mite. Hamjang phalang Pathen vangboh changin. Na vaikun le na valhun Hamjang pha. Kap lou jenin pah bang ahung pah ding. Na keng neina a Hamjang phan nung lam ngai lou jenin. Ka hin lha ve, jingsung houbung mite. Majon dia moupha, minu pha hi din ka hin lha ve. Pathen henga ka hin taopeh uve. Ka hin lha ve, jingsung houbung mite. Hamjang phalang Pathen vangboh changin. Na vaikun le na valhun Hamjang pha. Kap lou jenin pah bang ahung pah ding. Bible thuhil a Sarah bangin nei puja bolin, Rachel banga laigil gan Hamjang pha. Na loi le golte, jingsung mite in ka hin lha ve. Gasu in lang Pathen vop jing jingin. Ka hin lha ve, jingsung houbung mite. Hamjang phalang Pathen vangboh changin. Na vaikun le na valhun Hamjang pha. Kap lou jenin pah bang ahung pah ding. Na vaikun le na valhun Hamjang pha. Kap lou jenin pah bang ahung pah ding. Chanu Neinunnem Etnempi Doungel, Pathen houdan thenga lhahdohna kin go. Kin thempu Reverend L V Salkhojang Tuboi, Pastor CBCA Gambih number 3. Kin vaihomtu Pa Thangtinlen Tuboi, thuching Gollhang Chungminthang Hangsing. Pathen jana ibonchauvin mipi ho jouse nading un tin, Pathen vahchoi la nasa koma tin, ahung kichai chai le, phat phat na toh, Pu Kamseimen Chairman in eipeh diu ahi. mangchatna tou te. Pathen ana geldoh tin, eima hoi henga pa henga talan ding ahi. Ngailutna sangpen a ingailu hing jing, vana um ka Pa Pathen, Pakai, nami lungset, nami ngailutna, nami khotona kidang tah neisan jing nalai uvin. Khopi sunga jong boina lungjin hahsatna um louvin, tuni nikho kimanchahna dinga kana kigon u, kangaitah u, kachanu, katunu, Neinunnem, Nempi, nangma houdan thenga lhah-on a kin gon program te ho mang thei te dinga phat le amun neipui lhung tah jeh uvin, kakipah in namin loupi kathangvah uvin ahi. Tusun kakimanchahna ding program sunga Lhagao Thenga nangman neikhat khompi uva, keiho lungdei louva, nangma lungdei bang tah a ka program te ho hi kachalhah theina diuvin, na Lhagao Theng kithopina le panpina naisan na koma katao u ahi. Ka phat ho hi apat na pat ajou hi, nangma panpina ngaicha kit in thangvah pumin, chonset le thina ka um lai uva Calvary a thisan mantam tah in chutoh uva, ka Pakai Jesu Christa min theng pana kabonchapi diuva katao u ahi. Amen. Aban ana che pai utin, lemna thusei, Pu Seithang Doungel, apalen in phat in kilan tin, hung kichai chai le, maicham luidohna, Nulun Phaijahat, Nulin in ana pi pai pai de. Masapen pen, tuni nikho damna eipeh uva, Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen ahi. Igamsung u boina, lungdum lungdamna, thina manna, aneh tui don, aphat chang um thei talou, lungdum lungdamna, hinkho man lai tah hijongle, Pathen thilbol jong hintin, naote ni, ni hin, nei hin, Pathen phat thei na, chanute ho jalin, tuni chanu, Neinunnem, Nempi, kin thenga lhandohna, lhandohna program kibong ho lolhinsah dinga, muntin gamtin a, nu le pa, pi le pu ho, sopi le nao, chuteng le khosung mite, houbung mite ho, jeh le vei a hung kalsong ho jouse, amasapen pen, amichang chen, ana welcome jou ta hijongle, insung mite thalhengin kangailutna salam kahin pe ahi. Kipa um kasei lheh jengin, na phat mantam tah ngailut jal a, tuni chanu kin a nahung jeh uvin, naboncha chung uva kakipana, insung mite thakhel in kahin phong in ahi. Boina jeh in keiho jong, naote insung hin chute keiho insung jeng jong hi, umna kisuhtah lou jeh chun mun chom chom a kium tan, insung mite ho jong kakikim deh pouvin, hijongle umchang sen tuna hi, chanu Nempi hi, ibonchauva hitia Pathen hin thenga hi, hitobang kin u ni ho hi, Pathen thilbol ahi ti hi, Pathen thangvahna kahin pe in bana, kipa thu kahin phon tin, chule achaina keijin, tuni kin thempu a ipanpi uva, Reverend Elvis Helkhojang Tuboi, kei jong kana het pon hinla, koi chu koi ham tia kahin doh le, department a kahin toh khompi, Upa U Hao chapa hin, pa hin tuni pastor khun jong, keiho insunga chanu lhahdohna kibol hi, atum pen pastor khun chunga kipa thu kahin phong ahi. Hichan chu kipa thu seina le lemna kahin neina hichan chu tin. Keima phat hichan chu tante. Nikho pha eipeh uva i Pau Pathen chu amasapen in thangvahna kahin pe in, tuni Pathen in damna eipeh uva insunga chanu Nempi, insunga kona kinei dinga lhahdoh thei dinga aum tah jeh in, insung mite a konin maicham sohoi hi kahin koi uvin, maicham ding tin le asum in lou hin koi in katin, kineina a Pathen phattheiboh chan theina dinga, jole kin thempu pa in ahin lhandoh a, ataopeh teng le, hiche maicham lang hi ahin lhandoh tha dingin, Pathen ang le lamkaipu mipi ho angsunga hiche maicham hi kahin luidoh in, Hiche toh kilhon chun, keiho jong mun chom cheh a um kahi jeh hin aphat chan jong, bol ding, toh ding kin ho jong hi ana kibol man poi. Chanu Nempi jong insunga kona kei nei ta ding jeh in, kin jong ngailutna jal in ponve khat kavepi nom in. Hiche kin jong chu hin kibol doh pai in kating, avel a kahung dingdoh kit sangin Nempi jong hung dingdoh in tin, anu Len in akei neina a, vang le ham achan thei a, dam theina anei theina dingin hiche ponve hi hin vepi ing kate. Pi hon khut na beng ute. Hiche hi hung kichai chai le, seiphatna lekha simphong, Pa Lunsei Hangsing, Houbung Secretary. Phat masapen in, phat pha nikho pha eipeuva Pa Pathen hatchungnung thangvahna kahin pe masapen in. Tuni Pathen phattheibohna jal in, insung mite a konin houbung hitabang kin ahin neina diu ahin hetsah uva konin, houbung in hiche program hi ahin kichepi in, chule houbung sunga hitabang kin, dan thenga kichenna kin hi um ding ti ngai le, chena dol a chun complaint notice ana kibol in, hapta khat sung ana kibol in. Hichea kona chun, houbung mitheng ti ho kona jong complaint umlou phat na chun, tuni kin program hi insung miten nakigon thei u ahitai tia houbung a kona phatsahna phalpehna kinei toh lhonin tuni in Pathen jal in, Pathen koma itaona Pathen in asangin, nungah Nempi Doungel kin a kimangcha thei dinga i um ho hi Pathen jal ahi jeh in amasapen in Pathen thangvahna kahin pen. Tuni ichanu, inaonu, ihoubung member chankhompiu nungah Nempi hi hiche lai houbung a kona hi isopiu Dimjang Baptist Church muna hi ina transfer diu ahitan, transfer certificate ahin, recommendation ahin, hiche jouse hi tunia hi, houbung in ana kichinpi jing ama hinkho thusim hihen lang houbung sunga panlahna hijongle tunia hi, isopiu Dimjang Baptist Church muna, ina pehdoh diu ahitai ti kaga seidoh masat pen nom in ahi. Recommendation nungah Nempi ahin, chule apalai a pang ding nu nungah Gracie amani a hin simphong nahin ning kating, transfer ho hin simphong da tang kating. Bunglung Baptist Church Matrimony Recommendation Certificate. This is to certify that Miss Neinunnem Nempi Doungel, daughter of Mr. Thangminlen Doungel of Bunglung Baptist Church, is a born again, dedicated and an active member of our church. We have no objection to her holy marriage to Mr. Nokminlun Kipgen, son of late Paongam Kipgen of Dimjang village. Her detailed church record are as follow. Born on 23 February 1996, apen kum ahin, Tuilut kum, baptized on 30 January 2011, Tuilut sahpa, Pastor Letinlar, chule amun hi SL Lhanghoi. We wish her a very happy married life. Yours in His service, Pastor, Bunglung Baptist Church, Lamkholin Tuboi hin, Secretary, Bunglung Baptist Church, Lunkhosei Hangsing. Hiche chu tunia kin neinu recommendation ahin, abanin, kin neinu palai a pang ding nungah Gracie recommendation hin sim ding kate. Bunglung Baptist Church Matrimony Recommendation Certificate. This is to certify that Miss Ninghoikim Gracie Tuboi, daughter of Mr. Ngamkhohao Tuboi of Bunglung Baptist Church, is a born again, dedicated and an active member of our church. Therefore, we do hereby recommend her to be the witness on the holy matrimony of Mr. Nokholin Kipgen and Miss Neinunnem Nempi Doungel. Her detailed church record are as follow. Born on 17 September 1998, baptized on 5 April 2015. Place amun hi le Bunglung ahin, Minister Reverend S.K. Junior. Lamkholin Tuboi, Pastor, Bunglung Baptist Church, Lunkhosei Hangsing, Secretary, Bunglung Baptist Church. Tuni kin neinu recommendation ahin, chule transfer ahin, Apalai a pang ding nu, nungah Grace recommendation hi Minister pa khun ahin peng kating. Chuchu recommendation simphongna phat ana hi ding tai. Kin thempu phat hi masangin, mou lam te ka mi ni seh seh amin keu thia thu jengin, kin thupi tah kipan ta dinga, lungset tah in mipi lah a natou uva ahile langa hung toupi diuvin kouna kanei kit in ahi. Tuhin kin thempu phat kan pe ahi. Tuni kin gon, chanu Neinunnem, Nempi, houdan thenga lhahdohna kin gona, insung miten ngailutna jal a kouna ahin nei, hou lamkai, haosa upa, chule mou lamte hin, insung mite, khotol sunga tohkhompi, Pakai lhacha houbung lamkai ho, chule village authority ho, nabonchauvin, tuni kin thempu hinan, kangailut nau le kajabol nau chibai kahin peuve. Houdan thenga lhahdoh theina, phalpehna, certificate, houbung sailanga kona pehdohna eihin nei u toh kilhonin, tuni nungah Neinunnem, Nempi hi houdan thenga lhahdohna kin inei diu toh kilhonin, keiman Pathen koma panpina taona chomcha inei inge kati, taote. Ngailutna le lungsetna dim kapao deitah mai Hepa, kachennau gamsung mun chom choma lungdon lunggimna thina manna um jongle, Pakai, Bunglung khotol le houbung tuni chan geiya nangman neingahpeh uva, neivenbitpeh uva, tuni niden tah jong Pakai, nangma kin thenga kimang theina laiya insung mi, houbung mite, namaicham phunga mi ijat hi neihin puilut kit tah jeh uvin, nakoma kipa thusen nangma kahin thangvah in ahi. O Pakai, tu phat tah hi, hiche kin thenga hung kimangcha ding kahiuvin, nasohpa keima jong kakam le kalei nangman nahin manchah a, nangman nahin dinpi a, chule tuni nikho a hiche maicham kin a hung kalsong ho jouse jong kabonchauva nangman neiumpi uva, polam boina thei ho toh nangman neichomkhen uva, nangma lunglhaina bang tah le nangma loupina bang tah hiche kin theng hi katoh lhah uva, kachat lhah theina diuvin, napanpina le nakithopina ngaichan thangvah pumin, Nazareth Jesu mina nakoma kataovin ahi. Amen. Chanu Neinunnem, Nempi, lhahdohna chungchanga insung miten adehsetna apa in deisah tah a, tuni ithupi diuva ahin lhen chu ahile, Genesis Semtilbu bung 24, chang 16na, B part hi ahin, program a jong chu ahin tahlang kit pon. Hijongle, hiche hi program akisem nikho a chu, insunga pa in deisah tah a, tuni achanu lhahdohna dinga hi Bible chang ahin deilhen chu ahin. Hiche lai Bible chang hi ana simdoh u hitin, 58na hin pangin kati, chang 58. Hijeh chun Rebekah akou lhonin, Ajeh a, hiche pa toh hin kilhona nache ding hitam, ati lhon le, aman jong che tange, ati tai. Chuphat in amahon anaonu Rebekah le ajen Leah pangnu, chule Abraham sohpa le amite asoldoh tauve. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajeh a, ka naonu, mihem asang asang som hin nom pangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin touphau hen, atiuve. Pathen thutheng isimdoh nau le ijah nau, Pathen in chanu Neinunnem, Nempi a ding le tunia hung kikhom ho jouse a dingin Pa Pathen in avelin phatthei bohpeh tauhen lang. Hiche lai Bible chang hi Abraham in ateh nunga chapa Isaac ji ding hola asohpa asolna a kona Rebekah insung mite in Abraham sohpa toh achanu ngaitah u asopinu insung dalhah a keng nei dinga ahung kigel lhah ding kona vailhahna hi phattheina thanengsehna achanu phatthei aboh uva ahin solnau thucheng chu ahin. Hiti ahi jeh chun hiche Bible chang ahin chomcha ijah jingsau, ihet jingsau hijongle houlimna ana nei u hitin. Pakai Pathen in Abraham hi nei le gou, gancha, soh le kol a thalhengsen in phatthei aboh tan. Ama jong hi ateh lheh jeng tan. Hiti ahi jeh chun aman soh tamtah anei lah hin, anei agou ho jouse chunga jong thunei a pansah, asohte lah a jong ason pen le aupa pen Eliezer kitipa hi akouvin, ama koma hin Abraham hin hiti hin asei tan ahi. Ka taivui noi laitah hin nakhut hin koi temin, chuteng le keiman nangma hi thu khat nasei peng kating, nakihahselsah inge, atin. Abraham chun asohte lah a ason pentah Eliezer kitipa chu akouvin, ataivui noi athamsah in, hiti hin asei tan ahi. Nangma in tua keima chenna Canaan numeite hi kachapa Isaac ji dinga nahin pui thei lou ding ahi. Kachapa ji ding hi nache a keima penna, keima insung mite a kona kachapa Isaac ji ding hi nagahol a nagapui ding ahi, ti hin Abraham hin asohpa Eliezer chu thu ahilin, achapa Isaac ji ding hin ama insung mi mong mong ahin pui ding hin akitepsah tan, akihahselsah tan ahi. Hiche jou hin Eliezer in jong sangongsang, camel ti taute, 10 akigonin, thil le lo tamtah hi apon, apu Abraham chapa Isaac ji ding hol a chun Mesopotamia kiti gamlang hi ache tan, Nahor khopi. Hiche khopi alhun ding kon hin Khopi pam a hi tuikhuh, tuithalna, eiho ga het thei dinga well, tanki khat um ahin, hiche lai apha hin, amapa hi akingan, akichol in, a camel te jong akolsah in, hilai tah hin ama jong apu Abraham Pathen henga atao tan, hiti hin asei tan ahi. Hiche lai muna hi nilhah lam teng le khopi sunga kona nungah ho chu tuibel ahin kiput jiuva, tuithal a hung jiu ahin. Tuithal a hung ho koma hi tui nei donsah in lang, kati a, kiphal tah a tui eidonsah a, nasangongsao te ho jouse jong adon chimset diuvin tuithal pe inge, hin ti penpen chu kapu Abraham chapa Isaac ji ding chu amelchihna hihen tia akigel a taona aman lai tah hin, Amen ati masang hin, Abraham sopipa Nahor jinu Milka chapa Bethuel chanu Rebekah nungah melhoi tah, donghoi tah nu chun alu chunga hin tuibel ahin kiput in, hiche tanki lam chu ahin jon tan. Ahin jot jot hin, Abraham sohpan jong akigel bang banga, akigel ho jouse chu hiche nungah nu koma chun asei tan ahile, nungah nun jong Abraham sohpa chu tui adonsah tan, tui adonsah go keu hilouvin, kiseimo tah hin, nasangan te ho jouse jong chu keiman tui thalpeh ing kating, tui donsah inge, ti hin nungah nun jong hiti chun tanki a chun tui athal in, kiseimo tah hin Abraham sohpa sangan te 10 jen chu camel 10 in tui adon ding kiti chu thil bai ahipon e. Tanki thu tah a kona tui athal doh a, camel 10 avasetna tui donsah thei nungah chu, nungah fel tah, nungah pontho tah ahin. Rebekah in abonchakei a hitia abol lai tah chun, Abraham sohpa Eliezer jong chun guhthim in, Rebekah natoh le Rebekah umchan ho chu guhthim in aven. Abraham Pathen in a insol lona alolhinsah hitante ti ahet phat chun, amapan jong asakhao sunga sana milva sekel keh khat a gih, chule akhut teni a kibu dingin sana chaokol ni sekel 10 khat a gih, hiche teni chu aladoh in, Rebekah chu abil a bilba apeh in, akhut a chaokol abupeh tan. Hiche phat a chun asohpan jong Rebekah koma chun, na in uva lhunna ding mun um em? Tia adoh ahile, henge, ka in uva lhunna ding mun ahongin, na sangong sangten aneh diu changpol jong thalheng senin keihon kanei nauve, atin sohpa koma chun asei tan. Hiche jou jou hin, chaokol akibu in, bilba akiba in, a in langa alhai jin ahile, asopipa Laban chu twikul phung langa ahung doh chan in, achanu, asopinu in bilba chaokol ahin kiba a, ahin kibu ho chu amu tan. Hiti hin, asohpa, Abraham sohpa chu akou uvin, a-in a alhunsah uvin, sangongsang ho jouse jong, Rebekah sopipa Laban chun, an neh diu ima jouse agonpeh in, avaikonna sohpan aseiyin, akichol tauvin, ajing nikho hin, availona lai uvin ahile, asohpa Eliezer hi anom tapon. Pathen in ahin lonpi a, Abraham Pathen le van Pathen in kavaikonna eilolhinsah hita ahile, neilho tahih uvin. Kei jong kileng kate, kapu koma chetang kate, tia kile dinga kigot laitah hin, Rebekah sopite vang hin alho nom lheh nalai uvin. Ahivangin, asohpa in, neivailho tahih uvin, ati phat chun, achuti ahile, nungah nu hi houvum kating, thu dong tauvinge, tin, asopinu, anaonu Rebekah chu akou uvin, injua kahin sim. Hichepa toh hin kilhona nache ding hitam, ati lhon le aman jong chetange atitai. Asopi tenin Rebekah akou lhon a, hiche Abraham sohpa Eliezer toh hin kilhona nache ding hitam, tia adoh lhon ahile, henge, chetange, tin ahin donbut tan. Hiche phat chun Rebekah sopiten anaonu angailut tau Rebekah hi, amahon jong phatthei boh ding jouse phatthei aboh uvin, kanaonu, mihem asang asang som in nung pangin lang, nachilhah ten jong namelmateu kelkot bulpi hin touphau hen, tihin achanu Rebekah angailut tau hi phattheina thalhengsen in, cha tamtah hin hin a, nei le gou sum le pai a Pathen phattheiboh toh alhonkhomna ding ahin, asopiten Rebekah hi phatthei ahin boh uva, Abraham sohpa Eliezer toh hin ahin soldoh uva, hitia hi. Hiche Bible chang hi tunia jong sopinu Nempi hi, na insung miten phattheina thalhengsen a, hinkho lungkeiya naji ding Nohminlen Kipgen insung mite koma hi, tahsa le lhagao a Pathen umpina nachan a, phattheina thalhengsen a vaikondoh dinga tunia hi program thupi tah nagonpi niuva hi, hiche Bible chang hi insung miten deisah tah a, tuni houdan thenga nakilhahdoh nikho ahi, hiche Bible chang toh hin vaikon dinga nakiken dinga insung miten thupi a nahin lhenpiu chu ahin. Hichea kona hi Rebekah hi itobang mi ham ti hi point neocha cha in gaseidoh leu hen. Ama hi Bible in mi melhoi tah ahi atin ahi. Chule ama hina hi mi pontho, mi kilhang ahi. Apontho dan dan chu, asohpa in tui neipen tia tui don ding athum jou jou chun, na sangongsangte ho jouse jong oivahsen in, ken tui adon diu thalpeh inge tin, kilhang tah in sohpa koma chun aseiyin, sangongsang 10, Bible chun camel 10 ding chun oivahsen in kiseimo tah in tui athal in adonsah in ahi. Hichea kona mudoh thei chu ahile, Rebecca hi numei pontho tah, numei kilhang tah ahi, ti hi mudoh theina um in ahi. Chule ama hi itobang mi ham tile, jindot them. A in a alhun ding chu adeisah mama jengin, a in langa alhai jel in, asopite agahetsah in, sangongsangte neh ding changpol jong adimset in, ka in uva gehna ding room jong aume, tihin, a in u chu jin lhunna dingin kot honsan akoi in ahi. Hichun vetsah chu hile, ama hi jindot them ahi ti jong hiche tah in mudoh theina um in ahi. Achaina, ama hi ngailutna dim numei ahi. Ngailutna neiya chu hicheho jouse chu aman Pathen in keiho lai hin sol ahi ti jong ahe hih lai in ahi. Koi ahi jong ahepon ahi. Ahivangin kilhang tah in ngailutna nei tah in hiche mipa le ahin lhonpi ho jouse chu aman ngailutna nei tah in ajen in avelcome in ahi. Hijeh chun hiche Rebecca hinkhoa kona tunia sopinu Nempi ivailhah nom u chu numei khat a dinga poimo tah chu mi pontho, mi kilhang, kamfel angai in ahi. Aninan, jindot them angai in ahi. Ina hung kalsong ho, iti houva, iti welcome a, iti vailhun da. Mou khat hina chu. Chule ngailutna nei puma hi mi vailhun ding, mi hou ding, ngailutna nei puma hi hinkho man ding ahi, ti hi. Tunia thupi iladoh nau, Rebecca hinkho thusima kona hi point ni point thum mangcha a tilkhouna masa kaga nei nom hen lang. Abana thuhilna, tilkhouna, point gup tobang kanei nomin, tunia hi kanaonu Neinunnem, Nempi, nachena khah lou, nachotna khah lou muna hi vaikon dinga kigel lha nahi ta ahile, tuni hin adia na insung mi, Bunglung houbung mite hin minu lolhing tah hung hi dinga hi, Dimjang houbung le khomun na hi missionary a eisol u ahi ti hi nasuhmil lou dingin Pakai minin temna le tilkhouna kanei nomin ahi. Aninan, jing nikho a pat na hi, hilang inlang hi, nanungsang lang hi hin boipi tahih in. Hin gel tahih in. Hin ngaisang tahih in. Nanung langa aboipi ding, nanu napa na u te tamtah aum nauve. Hijeh chun nanungsang langa sanga hi namajonna, Nohminlen, Kipgen insung mite inchenna ding le lhagao lama ahat theina diuva hi iti pan kalah ding ham ti hi hagel a nagel a, nanungsang lang sanga namajon lang inchenna ding, lhagao a akhanletna diu hi hangai a nangaito a, taona puma gunchu tah a nahung pan dingin Pakai minin katemin ahi. Athumnan, najipa Nohminlen Kipgen, nangailut pentah ji dinga kigongchai nahi tah jeh in, ama thunoiya nunnem tah le chonnem tah a, najipa thunoiya hinkho naman a, najipa najen dingin Pakai minin kitemin ahi. Hiti ahijeh chun, Bible a Sarah in ajipa Abraham chu ajabol in, apakaipa tin ana minsah in ahi. Hiche banga chu nangin jong najipa hi nangailutna, ama thunoiya chonnem tah a ama hi nasinsah najen dingin Pakai minin athumnan tilkhouna kanei nomin ahi. Alinan, naboina jouse nanungsang lang, nadalhah nanungsang langa hi thu imacha nahin sei talou ding ahi. Numei, ajineina a, ajinei jouva, ahahsatna, agentheina, anungsang lang hin hetsah, hin hetsah kiti hi, insung phatna ahipon, insung suto ahibou ahi. Najipan nahousena, naten nahousena, ahilouleh na uten nahousena ahile, nanungsang langa hi report imacha nahin pelou ding, naboina jouse, tunia houdan thenga nakilhahdohna banga hi, Pakai joh nahetsah dingin Pakai minin katemin ahi. Guhthima nathodoh a, nadilsuh a, nangaichat naboina ho jouse, nanungsang langa na ute, nanu napa nahetsah sanga, Pakai nahetsah dingin, Pakai minin temna le tilkhouna kanei nomin ahi. Chule anganan, in langa nahung lut tengle, numei chu in langa kihung teitei hin, hung nom tenten na nanei ahi jongle, natehpi ham, nasopite ham, nahetsah ding, ahithei chana najipa ahilouleh, amaho khat penpen nahin kipuiya, in lang nahung ji ding hi thilpha ahi. Nang changseh nahung teng ahile, thilpha tamtah jong chu asesuh thei ahi. Hiti ahijeh chun, in lang nahung tengle, naji ham, ahilouleh nateh ham, na ute khat penpen toh, in lang hung dingin, deisahna le temna jong kanei nomin ahi. Achaina, houin ahilouleh, taokhomna, gunchu tah le, pontho tah pang jing dingin, Pakai minin achainan tilkhouna, temna kanei nomin ahi. Ajeh chu, Pathen deisah le houbung mipite deisah, houdan thenga keng nei dinga kilhadohna hin, houbung sunga jong gunchu tah le pontho tah, houin kaina lam hen lang, women department ahilouleh gambih taokhomna imalam jousea hi kiseimo tah pan hala nahin lah jing dingin, Pakai minin achainan tilkhouna le temna kanei nomin ahi. Pathen in nalhon pen tin, phatthei naboh intin, damtheina napen tin, Pathen in nakeng neina kataopeh ding nahiuvin, phatthei kathumpeh ding nahiuvin, phatthei nadimsetna kasoldoh diu nahin. Hiti ahijeh chun, kasoldoh nau thucheng, Bible chang ho jouse sumil lou beh a, tuni nikho a hi, doungal numei hitalou ding, Kipgen nupi nahi a, Kipgen nupi dihtah thi a, nahung thi ding ahi, tunia hi vaikondoh ding ahi, insung miten kalhadoh uva, kasoldoh ding nahi tah jeh uvin, nang jong missionary lolhing tah hung hi dingin, Pakai Pathen in phatthei naboh hen lang. Tuin, adilsuhna ding khat hin gong un lang. Anu Lenin, maicham ahin luidoh toh kilhonin, kihol, ihol a, Pakai nacha, Reverend Olden, ahilouleh Upa Khotlhangthei aum ahile, taopeh dingin amai lang hin kakoudoh nomin. Eiho jouse jong ibonchauvin Pakai a nan ding u hitin, Pakai a nan ibonchauvin ding u hitin. Anulen in maicham a insem toh kilhona chanu Nempi a dinga Pathen in phatthei aboh a, damtheina nei a, chanu chapa a phatthei abohna dinga taopehna nanei diu. Thucheng kahin sei teng ahile, inop uva Pathen in apehna dinga kanom e ti ahile, nahon jong amen, amen tia hi thucheng nahin sei diuvin Pakai min kitem in ahi. Ibonchauvin Pakai a nan ding u hite. Pakai in damtheina nape jing hen. Pakai in cha le naovin phatthei naboh hen. Pakai in nei le gou, sum le sel in phatthei naboh hen. Lei le van sema, keiho jong alim le amel a eisem uva, ngailutna sangpen a jong eingailu uva, kapao deitah mai, Hepa. Kanaonu, kachanu, Neinunnem, Nempi hi anu oi sunga twisih le thisan a hung kijil a pat a, nangman Pakai naumpin, damtheina nangman napen, anu phei chunga Pakai kibu kikim delin, mihem lhingset in nangman nahin pensah in. Pakai, atahsa hung khanglen in, lhagao lama hetna jong hung khanglen in, hitichun nungah hinkho ahin mangin, tunin Pakai, houdan thengtah a jinei dinga kigel lana ahin nei a, anu apa houbung lamkaite hetsahna ahin nei toh kilhonin, Pakai, ama chungchanga kin gon hi tunin asopite cheng, hou lamkai, haosa upa hon program kahin gong uvin, hitoh kilhon chun Pakai, ama hi keng nei dinga kasoldoh ding tah jeh uvin, adamthei a, phatthei achan theina dingin, Pakai, anulen in na angsunga, Hepa, gan thisan le sum le pai in maicham ahin sempeh in, Pathen, tuphat tah hin nangma angsung le mithengte angsunga hin, Hepa, ochenga phongdoh in, nalhacha keima hi, Hepa, kasopinu a dingin nakoma kahung tao tan. Mihem hina kalhinlelna kalhahsamna ho jouse nangman neingaidam masa diuvin nakoma kataovin ahi. O Pathen, chanu Neinunnem, Nempi hi, Pakai, Hepa, achena khah lou, atohna khah lou, aumna khah louva vaikon ding ahitah jeh in, nangman Rebecca nalhonpi banga nangman lhonpi dingin nakoma kataopeh uvin ahi. Nangman Pakai, atahsa jong damtheina hin pen lang, chujongle Pathen, ama taigui a kona chanu chapa phalhingset a phatthei boh dingin jong nakoma phattheina kathumpeh uvin ahi. Chujongle Pathen, nei le gou, sum le pai a jong nangman phatthei hin boh in lang, mite angsunga khutdoh a hinkho mang louva, mite a dinga jong Pakai, khut lhang thei a kithopi thei dingin nangman phatthei boh dingin nakoma kataopeh in ahi. Chujongle Pathen, insung mite toh kingailu tah a, tahsa lam in chen ahin sem uva, lhagao lama jong Pakai, Hepa, ama jal a hi o, insung hi mite lhagao le tahsa vetjui thei, mite seiphat thei ahina diuvin, kanaonu, kachanu Nempi hi nangman damtheina pea phatthei boh dingin nakoma kataopeh uvin ahi. Tunia maicham kiluidoh ho jouse, gimnamtui tah nangman neisanpeh uva, phatthei neibohpeh uva, chanu avaikonna hi damtheina, phattheina hin petan tia, chonse le thina kom lai tauva, athisan mantam tah hung lhatdoh uva, Nazareth Jesu mina nakoma kataopeh u ahi. Amen. maicham kin, kin jai toh kilhonin, tua hi, hiche Neinunnem Nempi transfer certificate, chule recommendation, chule jinga Holy Marriage Program a atoupi ding nu, nungah Gracie, ama recommendation hi houbung lamkai Dimjang Baptist Church a kona houbung lamkai khat in hiche kei toh kikhopsana hung nei dingin Pakai min kouna kahin nei e. Jing nikho chan hi abonchakeiya nangma mopohna ahitan. Hiti ahijeh chun, jing nikho a aji ding pa toh Pakai lhacha khat in agop kahsea hi, alhunna, avaikonna, atouna ho jouse thalhengsen a nang khut a, Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina, chanu Neinunnem le a certificate le chule atoupi ding nu hi nang khut a pehdohna kahin nei e. Tunia maicham kin a ikimanchah nau hichan chu hihen lang, memina seikhel bolkhel um a le Pakai minin kingaidam u hitin, keima phat hichan chu hihen lang, tuin vaihompa khut a program ana tol kit taute. Lungna chim um set jengin, kipa um lheh jengin, inu moi thim tauvin, Pa Paojamang Guite chunga kipa thu isei uve. Abana hi insung mite phat hung hin tin, hung kichai chai le, pute phat, hichea hin themkhat printing mistake aumin, ani channa um hi hung masa ding, amasa ding pa hi nukhah ding tina ahi. Pute phat na hi Pu Paolam Kipgen chate pute hung hin tin, hung kichai chai le Pu Thangjapao Guite apa pute hung hi ding ahi. Tuhin insung mite phat kahin pe ahi. Amasapen in, itobang phat pha eipeuva, Pathen dia Pathen thangvahna kahin pe in. Jamtah, houbung lamkai, haosa upa, sah le lhanga kalsong, nu le pa, pi le pu, loi le gol, Nempi a dinga amite, adangte, ahiloule, aloi chan khompi ho ahin. Tuni chanu vangthumpi dinga, alen le hung kalsong ho jouse chunga kipa thu kahin phong kit in, ito kilhonin. Kasei ding ho, kahin sei masangin. Anu toh, keini in kin neocha khat kaga sei bol doh nom lhonin. Hichu ahile, anu hung kahin tung. Amasapen in khosung haosapu hung dohpeh u le phante. Anu Len in hung seipeh hen lang. Abanin, Reverend Pu Umthem Pu, Upa, nang in dohpeh u le phante. Abanin local pastor pa Lenboi, hung dohpeh u le phante. Abanin Nempi apu, Apu Jangkhao, hung dohpeh u le phante. Hichu akhat channa hin tin, ani channa a Reverend Pu hung ding toh te mo na. Lang. Ka bol hai ha no men chen chen a. Ya. Ani channa in, Mamang ahin, Lalnu ahin, Boinu ahin, chule, Katunu ahin, lang hung ding doh peh u le phante. Tampon, na chadon na diu, tia insung mite in, ahin gon ahin. Adang hi, bol ding dol um le in langa, iti chun ol ol in i khat in tin, i thilbol ho va, alhasam ding le tamtah um ding ahin, kingaidam u hitin. Kipa umtah, tuni Pathen in eipeh hon keini a kona chanu li ahin, chapa nga ahin. Chate lah a, alen pentah, Boinu in achesa kum 2023, January tarik 22 in, tabang mama hin, gollhah in abol kit na din. Ama jong Pathen in itaona teu asangin, cha le nao tampi anei tan. Abanin, chate lah a, pasal langa, Lilin toh Lhingboi ahin, amani jong kum 10, kum 10, kum 7 in, golvah in abol kit uvin, tukum kum 2024 in, ami channa, chanu Nempi, khosung mi le, sah le lhanga sopi u le nao houbung pi te ho toh, tuni nikho a ilhahdoh thei uva, Pathen koma vangpi, vang achan theina dinga, houbung lamkai te ho ahin, insung mite ho ahin, an kingaito laitah in, boina jat chom chom jongle, adeh deh in langkhat na kagel jin, hiche kin ho hi, kibol lha ding ham, kibol lha lou ding ham, ajeh chu vannoi leiset, tu le tu hin, nam boi laitah ahi ti hi kalungthim a kana pohna pen chu ahin, hijongle Pathen in damna eipeh uvin, itaona te ho asangin, tuni nikho in, iboncha keiuva, ama vang achan theina ding le, phatthei achan theina dinga, Pu Reverend in eilamkai uva, program te ho jong, ijakai aban ban a hung chalou hin kangaito le, Pathen thangvahna kahin pe in. Pathen in pha asah le ama jong, malam hinkho a Pathen phatthei boh intin, adeh deh in kataona nom pen tah chu ahile, tuchung hi janlhah bepan asei hi iman. Keihon pute kati diu ham, amahon nupate iti, keihon nupate kati diu ham hi aum kha in. Ipi jongle, ken kati chu tin kati, amahon eiti chu ti tang ta kakigel kha hi. Ka inkote ho, chate a dinga pute ho nahin, nalah kit uleh, amaho dinga jong keiho pute kahi kit uvin. Langkhat chun gel a le, akhoh poi, Pathen program hi intin. Nempi hinkho hi atamjo in ihet ding katahsan in khosung mi in. Ama hi insunga hi kaha manchah pen u. Ong khalou ahin, insung natoh bou a hi kamanchah u ahin. Thajena ahilouleh, jat chom chom hi kaha manchah pouvin. Hijongle ama jong tua pat na hi, Amazon na hi, ipu ipan aseiyin, numei le barke atin, hiche barke chu alhah lhah na a, lhadeh ati jeng ahin, nang jong na Amazon na a, na insung miten agih nadop le nadop ding, dom hijongle chu, dom jou hijongle chun, nakihatsah nadop mai ding ahi. Thengtah sei ding chun, chang naphu theilou jongle naphu ding, lou navat theilou jongle nakithip chu navat ding, mang nase theilou jongle nakithip chu nase a, muchi chi vo natu theilou jongle nakithip chu a, na insung mite hon atoh toh chu, atoh ngai jeng ding ahin. Hijeh chun, ijemtia nalhahsam nikom, naboi nikom le, amaho in thu thu a chu um jeng ding ahin. Hichu themcha khat kachanu kahin vailhahna ahin. Hijeh chun, din chate hi keiya patna alen ngen, alen ngen hi alen kaum pouvin. Kei Thangminlen kahile, a unu jipa Ngamlen ahile, kachapa Seiminlen ahile, tua Ngohminlen ahi tin, alen len ngen kahiuvin. Ipi jongle, ahi dan dan a chu kahung kikou diu hitan tin. Lelen nu le pa in, chule insung mite hon, ijemtia alhahsam kom jongle, nangho in nakithopi hat loule, ama hi alhahsam sah ahi ti hi, nangho koma tuna kahin seidoh nom hintin. Ajeh chu, thengtah kasei le, anu le apa hi, natoh lang hi, thengtah in khoh kason pon, natoh sangin chapang hon, insung ana kihe a, insung na atoh hi keini a dinga chu, kangaichat pen hon a chu, ama hi hung pang ahin, kangaito le, Amazon na hi itong hitam ti vang chu kahepoi. Aphat phat na chu nan kisim diu ahi ti chu, temna kahin nei hintin. Hichu, apa hina a, alhahsamna a, nahin vet hat uva, alhinlelna a nahin kikhoukhah ding pa chu, nangho khutna kahin ngap e ti chu, tuna Reverend Pun apehna bana jong kahin pehdoh ahi intin. Hichu keima phat hi intin, kasei lhinglel tampi um ding katahsan in, hijongle chu chu alhing e tin in nalahpeh uvin lang, tuin anu in asei nom um le ama phat kapeh ding kate. Amasapen tah in phat pha le phan ho eipeh a Pathen kahin thangvah in, ken kasei nom chu adang jong ahipoi. Chang khat chang ni beh gasei lou ding chu nom kasapoi, ajeh chu icha khat, kin chung ahin kadingdoh lou chu nom kasapoi. Pathen in nikho pha le phat pha eipeh uvin, igel ho le ngaito ho sanga hoijo le phajo a nikho le phat te ho, inu pa, sopi u le nao tamtah ni ja hung ding jong katahsan poi. Ajeh chu ilenna vannoi leiset thina le ahilou le gal le tol boi lai ahi jeh in, ahung jouse ngailutna neitah a hung kalsong uvin, nangho jouse chunga kipana kahin phongin, Pathen in nangho jouse chunga phatthei hin boh tauhen ti chu kaseidoh nom in. Tuni in anu Len in jong maicham ahin sempeh tan, chule Minister pa kon in jong phattheina Pathen koma ahin thumpeh tan, akin jong Nempi hi nangho jong hisoh kei uvin, insunga kachate lah a hi alim jong aneo pen in, vei jong aveise in, atha jong alhasam in, ahi jeng vangin insunga kaha manchah pen tah u khat, kachate khat chu ahin, kei jong kathomhao lheh jengin, lhiso lhel dinga hi kakigel in, tujan in jong imu le hin eidalhah ding kagel le kalhi asoh in kakap in, tichun Pathen koma kataovin, tunia mipi angsung le Pathen angsunga chomkhat cha jongle kadin le Pathen, neidinpi in lang, lungneona le ahilou le lhasetna, lhisona ho neilouva katin kakitaovin, Pathen in lhasam tah le hatlou tah jongle kataona te ho eisanpeh in, chang khat chang ni cha jongle kakisei thei jeh in Pathen koma kipa thu kahin phong kit ahi. Pathen in damtheina, phattheina apeh theina ding kin jong, thil imacha ijou hih jongle, bilba khat hi kahin vapeh nom in chu Pathen in ama phattheina achan theina dingin ti chu kin jong bilba khat kahin sempeh in chu Nempi in hung kibu in lang chu kin kava. Hitin neipe tho tan, ken hin ba hon da tan. Khut na beng te, te. Tuhin pute phatna amasapen a Pu Paolam Kipgen chate pute, hintin hung kichai chai le Pu Thangjapao Guite apa pute. Tuhin Pu Paolam Kipgen chate pute phat kahin pe ahi. Ajou chun kamin chu jachom khat kikou in, tua hi jachom khat a kikou kit ahitan ahi. Hiche lai kahet them u chun seinang kate. Ipi jongle Pathen in eilungset uva tunia, tunu Nempi kilhahna a kang kalson thei a, hitobang phat pha phat hoi akimu thei jeh in, damna eipeuva Pa Pathen kathangvah in ahi. Chule kikhom ho jouse chunga jong program teho katunu ama kinai, tunin sopi a le, um hih le, akin hi lolhin lou ding, losam jo ding ahi. Hichun, akin lolhin sah a, u le nao, boncha, nachung uva kipa thu kasei kit ahi. Kei hile, ajou in, apa nan, en ko na chun, kamin chu Jangkhohao ahi ahi. Ahile tua hi, pute phat a, Paolam Kipgen kiti chu kei dinga kasopi mama ahin, ama hi ngahmun a um ahin. Hia chu tua katunu a dinga hi apute cheh kijongle ahoulim ding mong mong pa chu apa neo chapa tua na thi kit e. Hichun jingkah Pung 6 a hi, apu in phone in bol a. Hilanga kaboi tauvin ahi, hijeh chun. Nache lou kho ahi, kei khel a. Kei nang, ipi nu chu. Kilhahna, ama kilhahna kina chu. Kei khel a houlimna naga bol ahi. Nada thei lou ahi, boi, ta. Phone in bol phat chun. Kei jong chu kanu adong in. Ahi chu, akin chu, kihung thotho ne ta, hijongle, kana hetho nan, apa in, anu le acha in, kimuto na chu sei nai. Ahinla, hiti tobang dinmun pa chu, ading ding um ahi. Kagel pha lou bia tu jingkah chu, apu in, phone in bol a, insung hitobang thil asoh tan hichun. Kei kahung thei lou le tan, hichun nang, hiche phat mun chu nalo le hi, tia. Phat mun chu, ngansena eimin phat a chu. Uten, hitobang phat a, eipehna chu kei kada thei tapoi. Ipi jongle bek lou hite, tia. Sia chu, tunu kina hi, keima, pute la, ngansena khat in kipeh dungjuia chu, kahung dingdoh ahi. Ahi. Chuchu kasei hintin. Chule, ken kasei nom chu, tampi aumpoi, tunu Nempi hi. Amin jong hi Nempi hi. Achang tite kagel a hile, mi vangpha hi dingin katahsan. Nem, mi lunggel ijakai jouse nunnem deh hi ni. Hia chu, bol jouse, chonnemna hihen lang, toh ding hihen lang, sei ding hihen lang le, mi nunnem khat hi deh hi. Hia chu, achang tite avangpha u ahi ti chu, kasei nom ahi ne. Chule, apan ajou a asei khat. Kilhahna kiti ho a, kaja mipa minu ho, ahilou le sum mi hon asei kaja kha behseh lou khat aseidoh in, apa chunga jong kipa thu kasei kit. Kati chu ipi ham itile, tulai in chanu kilhah ho, kala ho kavet a le, chate kilhah ni teng le, kachanu hi natong theilou ahin, chibol theilou ahin, nan hetthem diu ahi mai, tin mi vailhah jong aum in ahi. Tunin apan, ipi sei em, seidan chu, tucha kimat le tucha namat ding. Bubel mat ding le bubel namat ding. Veiva namat ding le veiva namat ding. Toh ding ijakai aum jouse chu nalhunna te, namajonna te. Atoh thei, kabol thei poi nati lou ding, nakithep chu anabol thei ding. Tia vailhah nei. Chu thupi kasang. Ken jong, apan asei ban jong chun, tunin, katunu koma kasei nom chu, pha le hui nun khantou itiu pau hi, apha le hui nun dungjui chun hung um nante. Hia chu nangin jong apan nahinna pa hi sumil hih. Chuteng tahle amasa min Bible, ama gam nachonphatna chu hol masa uvin. Chuteng tahle nakipeh be ding ahi ti chu. Chu tuni a kasei nom chu, tamtah kasei nom pon. Napan aseina ho jouse chu natoh a nahe le, nakigel a, nakigot a nahe le, nalhun masanga jong, hei, chuchu bol hih in, hin ti jong hung mai thei ahi. Hia chu Pathen lunglhaina chu ibol kha teng le, igel sanga khoijo khoijo chu Pathen in ilampi eisempeh ahin ahi. Ti chu ana sumil hih in lang, damsel in lang, puten sei ding dang tampi um pon tin, ajou a, Pastor pan ahin sei banga, hichu Bible a Rebecca chu a inkoten Iti an sah vang. Tunin jong, keihon, kasei nom chu. Tunu, na phungchanna, vangphat nang, hamphat nang, damthei nang, cha le nao, Pathen in adei jat na kiham. Chuchu pute langa kona phattheina thua kasei ding chan chun tin, kei vang pha chan chu tante, kipah e. Khut na beng te. Tu chu hung tu tin, thil khat ka bol hai khat um. Nempi hung tung to bai. Ga tha bek kit ute. Kipa umin, abana houlim dingin Pu Thangzapau Guite, apa pute kan kouvin ahi. Ahung kichai chai le vachoi la, nungah Lalneikim, Lalnu Tuboi ding ahi. Tuhin, apa pute, Pu Thangzapau Guite, phat peh dan kan nei e. Akipa um ta, tuni nikho hi houlim ngaina, ahilou le, anopna nikho hi. Phat dang dang a, jao ta, iti ti, keiho sei nau te. Tua toukhom chang chang hi, insung mite. Itinu, ichanu, isopinu, ngailutna jal a hung kikhom chang se hi hiuvin, ibonchauvin. Nachung uva kipa thu kahin phong ahi nahi. Pute, malai khang toh kituh hi. Themkhat kalam ni. Malai khang a chu hitabang kin ni le hin. Tu le be insung mi khat khat kikhop a le kichai hin. Tu khang a hung kihap be. Nagaland a sa kitha a, aneh khop lou diu phat a sa khat akitha be le. Anom chu be ti bang hin. Tu khang a dingin tahsan khan, khan be dungjuiyin hin. Hitabang phat ho jouse imu nauva. Hin, nute phat, pate phat, pute phat, hung kiti hi. Chuin tunin pute phat dinga dinmun kahin mu thei in, kakipah behseh in, amasapen pen in, Pathen kathangvah in ahi. Chule, Hesei in, kati Hesei te insung thusim themkhat kasei nom hi kei. Kei hi, Thangyapau Guite ati. Tua program a hung kamin a chu hung chu khai. He min hung in, he pu hung in, pute, keima pute a dinga nangma na phat kape ding ahi. Hiche thusim ho hi kisei le, kei insung thusim kigen kati. Tute hijongle, ka insung thusim ho hi a, lainatna jong kisei lou mai thei ahi. Amavang, Hesei, Holsei min aput ahi, keipa min aput ahi, ama hi, sei khat. Chule, ama chunga hin pasal khat um in. Pasal pa chu kei in a hin, hichan gollhang ahitai. Agollhang lhang hin, vangset, kei vangset ahi. Kei in a kona ama hi umlou e. Ka in langa hung a lekha sim a, eijong kingol nalai, kingol nalai kati dan ji chu kanei tan. Hijongle, hinkho thusim hiche lai kah lah chu chu tan te. Abana he min ahi. Amaho thum seh seh hi kimuto jing, hatnu ahin, ahiloule, abana, Minmin in, loinu, katunu ahin. Amaho khun lampi lamkah a imu lou le, ikou thotho. Chule le, en kihei ji talou. Tuni pute phat a kahung dindoh le chule. Hiche insung thusim jong hi themkhat kasei nom in tin. Pute akiti le khat, langkhat a sei ding chu. Hiva hilai khu mun mama hin John iti khat. Ama chun kei dinga katunu mama kisempi hi. Henu ama hi ipi kati da tile. Napu chu la, ama jong chu atile. Mi chu la napu kalval hi, nati ma banga chu. Tuna pute insunga dinga chu kahung din nauva chun. Henge ata, langkhat a sei ding chu, katunu dinga chu, apute insung, ama pen ahi. Mi min le hesei pen na ding chu insung ding chu hung hia le, keima kahung hi kit ji chu. Tunia damtheina kanei nalai a. Katu abana, hesei, ahilou le, mi min chate ho, lhahdoh le thei phat na kahung dingdoh a, kipa thu chu, kahung phon lou chu. Nopmo kasah behseh a kahung e. Khatvei a, Saikul a kanaonu Henlethang in service alom in, service alop ti chu pension alop ahi tan. Katupa ahin. A pension lop nia chu in kouvin he pu hung in ti kache la chu. Hung ta langa kaum lai hin. Hilai thusim ho chu ga kisei tin hen lang le. Kei chu in ni kakihop mu khu ta langa khu in kanei kit hin. Chulai kaum kal a chu in kou le. Khopibung langa ho chena ta. Kati a kangan si le, che kit lou. Kei jong che lou kangan. Sangong chai. Tuchan gei khun lamsah lai tah chen vang khun. Kakivet tu hon le, adal thim diu diu tan. Kahinkho jong nom tapon. Ama jong nom thei pon te ti kaginchat. Tuna, Hemin te ho insung in. Ahilou le, tute, Henlethang te insung, tute damtheina nei u hi ipi a damthei u ham ti hi kaseidoh nom e. Kei laiya kei tupa kahin. Diulalen a kikhopna khat kanei u. Kikhopna mi katam tho e. Ama chu ipi a soh nam. Siang Moyang haosapu Jampao chun. Vevo, vevo, Haokip te tupa hi. Sonkhotang in. Nangni seh seh kivahcha hon in. Ipi nam kaputen eingailut dan dan kidan. Eingailut behseh uva. Eihomtho behseh jeh u chun. Ken jong amaho chu kangailu jeng tan ahi. Amavang tunia dinga chu, mi aputen ngailut louna themkhat hung khat asei kati. Laiyang te tupa kahi kati ba chun, kapu ahin, kapi ahin, kapa ahin, tuchan geiya kei kahin. Donlou a eikoi chu. Kapute, eidonlou phat u chun, ichan kei hi, suna ding kahetlou phat hin ken, hoilai ham, kalhunna hi. Kasangong lhun da, kalungman ne ding te ko ham. Kapa lungman, kapi lungman, koi lungman ne ding ko ham, ti kahol a le. Asi Laiyang te mama chu. Ste mama kon ling te di kai. Hiche chu amaho, kahung lunghang in. Tuna ni lho ri ve kati le, sil khat a ni lho ri ve kati le, bongchal khat ni lho ve, 20,000 pi. Amun a chu ni lho ri. Ipi e nam ti le, tunia Hesei te, Hesei le Mimin te ho insung in, Henjathang te ho insung in, hamphatna chan u hi, kei kakisei phat ahi. Kakipachat ahi. Pathen sonna le apu apa jana anei jeh lou, anei jal uvin, tunin amaho insung jong kipana hinkho, insung asoh in. Nop asa uve, kipa aume, ti hi kakiletsah uve. Tunin katute gasei ngen lang le, min, Seiminlen, Seiminlen, ti Seiminlen, imu jong imu kha lou lai hi kei. Kei jong kamu kha lou lai hi. Marriage a chun kahung in. A marriage ni chun, avang china chu tahsa kakimuto seh seh u chu ahi. Salam kakibol uvin. Ahi chu kal chu kimuto lou ve. Tunia i haro nu, tunu jong hi, he jong he bu te gamla ki, khulai nunga kimuto han na jong le. Ken jong he lou. Hiche ipi ham, ipi ham ti le, pute donmo. Kadonmo. Kadonmo ti kakihetna khat chun, Kotli te toh thusim kasei chu ahi. Atute nasah lou jal a chu, atute lim jong het lou. Tunin katute, he pu hung khulai, nahung khulai leng i, hung khulai leng ning kati chu di ahi nai. Saikul area ahilou le Bunglung a jong hi, kahung lhai lut nai le kakhu tabang bang ahin. Ho pute, boipu jong khun, hepa ita da in a hung lut ji lou ham. Ka jachat chu. Kahung ja bou e ti. Ipi kahung ja ham ti, ka in ka lou chu. Hung kihal lha a. Imacha. Kila kajam ning kona chu chempai jong kakipoh lele in. Kachempai jong kila man louva kahung jao. Hiche ho chu kavet na le, katu, kachate insung khat, kasopi insung khat na chu gavalut ding lang jong. Gavalut ding lang lang, kei kakibet ahi. Hiche jong kita, vale, vale, ham, ikiti te ta, hiche Molkon camp a hung cha. Hitabang khat chu, hinkho khat hi kanei hi chun, kei le kei chu, kakiui vei pho, kajahcha. Hia chu, mi insung jong hi, kahung i le, na gate pat u kikha jing kei, kola kati. Kilepna ding kahet lou na, sei ding kahet lou na. Hita chu kapeh. Ipi jeh em tile, ngailutna kiti hi tute hon, ei ngailut jal uvin, mi het ding jong ahung thei uve ti hi, keima kakipulen in. Amaho jal in keima kakipah e. Kakichoisang e. Min isei phei jongle, min ipin gel hi jongle, katute jal a hi kei jong, Thangyapau Guite tia tuna kamin hung chu ngai. Ti hi kahin phon lou. Thanglanga, Kanan venga, Hahat chanu, Hesei teni chanu, kilha ding jong kaga chen. He pu, kapu, Seikhu he, kei jong he pu kati he, kapen nate ahi u chun. Kanu neo cha, kanu neo jong chu amau insung ahi e chun. Thangpau nang houlim in, he pu nang na houlim ding, kakisem hon ama chu, ahen jong ahi e chu amau te chu kahoulim. Tunia kahoulim nom nom, ahilou le kathanom dan dan kidang ahi. Ipi a chu kathanom ham tile, katute nei ngailut dan. Mipi lah jong, kaphondoh nom. Pathen phattheiboh chang e ti jong hi, Pathen a kona jong tunia hi, mipi ho jouse, toukhom chang sese hi, insung khat hiuve, hiche a kikhom jouse, kei jong, mipu kahi vangin, Hesei te, ahilou le Mimin te, insung a dinga chu, apu kahi e chun, kei jong, achedoh theilou kahi, pampai theilou kahi, hiva toukhom chang sese jong chu, ajeh va, abul a pan bou te, kapu Dosan in, Hahat sopipa ahi, gasei lang. Kapu Dosan in, abul a pan tapou te, nasei ding dol sei nati bang va chu, khat a kinoi a chu, kei hung kinoi chu. Hia chu, hia um dol jong sei tapou te. Bonsen uvin, insung khat ihiuvin, kipa um behseh e, toukhom, i thu dol a kahin sei le, kahung houlim e. Chule, tuni kilha ho, kilha nu, katunu, apu jong ahung houlim tan. Hijongle keiman kasei ma bang a chu, ajeh chu, hiche hi, katunu chu ipi nge, hiche hi, hiti te, khat inte ti thusim, khatcha kanei poi. Pe ding jong kanei poi. Sana dangka jong kanei lou ahi. Imacha kanei lou, inung kidalhai. Amahon an dalha nauve, hijongle, dalha, in dalha chu, khu dalha chu itam nauve. Hijongle kei a dinga chu, chagan, hausan, sai li te, neo te he jongle bong ti pha ti banga chu, thil chu mi hi, amaho a dinga chu, atute a dinga chu, gasei hi, Hesei a dinga, ahilou le Mimin a dinga chu. Akei chu kahung jam ahile bong ti ti pha mana le, si mi te jong kaphat lou ahi ta a chu. Kagol kapai la, kasopi la, katu kacha koma, khulai le ngam louva um kahi, ti hi kasei lou ahi tin, tunia dinga chu tunu, apun jong ahin sei. Tunin, Meitei te khu, kiletsah a sei lou diu ahi. Kum 77 kaphai chu. Tukum hi. Mi khat la kahi ji ham, kapute kangailut jal a ham, kapute Pathen kaja jal ham, Pathen ngailutna kachan ji ham, phattheiboh kachan ji ham, kapute lungsetna kachan ji ham, tuni chan dia hi, hilai muna hi, katunu lhahna kin a hi, hung ding theina lai kahi a chu. Tunia i bonse la, isei jouse chu, isei jouse chu, bonse sutu tin, kapu Khupthong in, hita kasei khu, hita kasei hi tin lam, ati bang chu. Angai ngai na thei a kila din, la to u tin, kihoulim to u tin, tunia dinga chu, thusei mo kai ta. I kum le lha jong to talou. U Hopu ni khat in isa a, Molkon a, U Hopu toh kakisuto kit hon in. Kei jong chu kathanop dan a chu houlim ding chu Tongthang, pension chu kilop ni ding ahi. Phat chu akinoi. Tuni jong phat kinoi ding katahsan ahi. Mun tin jouse tin, kikhopna jouse phat kinoi, kinoi jeng, kinoi jeng ahi. Kei jong kinoi tah a kahin sei ahi a chu. Thu hi ahin lha kisei hi lou, rin mai thei hi. Hia chu, tunu jong, damsel in, Na, khula, ipi ga ti hom. Imacha la kinei talou. Nangma henge ka in ka bana chu ka kilep dai pon. Among mong in jong. Chanu chapa ahilou le, ichan gam khat na, hitabang lhahna kina dinga, tuna na pa le na pu te ho, houbung lamkai pu, minister pan, ahoulimna ho jouse chu, na kisina dinga, aphachom chom kichin ding ahitan. Tu thu tam sei ahilou le, ichan gam khat na, houlim go lam mipi, ichan gam khat na ngainom nom sei ho, koiman angainom behseh lou ahitan. Eima phatchomna ding tou, ikingai diu ahitan. Hichun, Meitei te khu, tehse kom khat na cheuvin. Ipa, ipu, hepa, phatthei ding bou. Tunia dinga chu katunu ding chungchang, katute ho ding chungchang, nga dinga chu kei kahung vang chun. Keiman imacha sana dang Jerusalem kul temple a, kihoulimna, i Bible a imu jong uvin. Keiman thuchang tampi kasei nom poi. Pe jong, pe thilpeh tamtah kanei ding jong kanei pon. Pakai Jesu Christa min jal a, hitabang kinei thei dinga, palam pauvin. Chanu jong jinei la, jinei ding ho, jinei la hen la. Athi ding jong thi la hen te, palam pau thi lai bung lung te ma mai. Ama chanu chu keiho, keima chunga pa hi kichen. Ama houlim bang chun, tunin, keihon kangai uve. Kachanu, katunu nahi, toh kilhon in, insunga, phatchomna, ahilou le ijakai a, pate hon jong sei nan. Ken jong kamu kha lou, kamu tunia kamu le, nani jinei lou tan, jinga thai a, pet a kuchi jong nan. Kamu kha lou ding ahitan, tunia kipat in, mi khat in, pasal thum anei, achapa chu, achapa la chu, aneopen pa, amin chu ahai a, hei, hei, ati chu. Hitabanga chu, chedoh le han le tu le phal khu na lim nung kahet lou lai tan. Nangman tuna kipat in, Mongbung la kahung jong le, Phula kahung jong le, kahung jing kei hin kei khu. Hita, mi vila matah kahin, kaum lai sung, kaum na hi. Hitabang chun, lampi, lamkai jong imu le, in kou jiuvin lang, kipa thu sei u tin, tunia dinga damtheina, phattheina, Pathen a kona, pe tailou kei bang ngailut thilpeh imacha kadei u poi ti, katunu kanlhahna hin tin, napi chu, eiva chu, hilanga khu, thiam khat, hilanga hin kikoi dan, katia kan koi dan, sa a kikoi hin, hian pu, dan pu, piam, bai koi jong le, neo jong le, lien tah na kisam ding. Lien jong le, lien tah na kisam ding. Kapu ahung in, keima pute ahung in, kapa pute ahung lhun in, keima kin chungchang a hung kimanchah uvin, kakipah e ti kalval, lunggel jong le hin, kipah in lang, damtheina dei in lang, phattheina kin chang, na insung na loma a, Pathen in phattheina naboh tahen, kei phat chu chan tate. Kipa ume. Aban, ana che pai pai utin. Vachoila, nungah Lalneikim, Lalnu Tuboi. Aman phat hi kila intin. Hung kichai chai le, houlimna phat, houbung ahin, men department ahin, BYF ahin, haosa ho ahin, hiche hung kilha pai pai ding ahi. Oh. umin, Pathen vahchoi la ngeitah, nungah Lalneikim, Lalnu a konin ngailha uvin. Amasapen in houbung ho phat kahin pe e. Tuni gentah in Pathen in phat kitup tah eimusah un program chalha thei jin eikoi jing ahile, phat masapen in Pa Pathen thangvahna kahin pe in. Chule insung mi nu le pa hin, chuteng le chanu Nempi ahin, hitabang houdan thenga kichenna kin gon nahin geldoh uva, nahin khohsah jal uvin, houbung saiya konin nangho chunga jong kipa thu kahin phongin ahi. Chule houbung mipi ahin, ina pondoh u program houbung kina kimang dinga ina sei toh lhonin, houbung mipi in jong thanom tah in pan ila som soh kei jin ahile, houbung mipite ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin, houbung saiya konin phon ding ahilouleh sei ding khohtah tampi chu aum deh poi. Assembly a ina kilolhah u dungjuiyin, hitabang Pathen houdan thenga lhahdohna ahilouleh golvah, gollhah kiti aum tengle kithopina ina pe jiu chu, chuchu ikipedoh u le, chuchu keima phat jeng ding ahin. Chumasanga chun khanglai ho nungah gollhang hitabang ahin, houdan thenga lhahdohna ahilouleh kichenna kin kiti hi hatah a ikhohsah jing uva, chuteng le houbung sunga hitabang hi aum jom jing theina dingin, adia khanglai te hin, nu le pa te ho hin hatah a pan ilah jing ding uvin, Pakai minin tepna kahin neijin. Keima hin houbung saiya kona ipedoh dingu ahilouleh ina kinopto dungjui uva pedohna envelope hin pedoh ing kating, kahin pedoh chaichai tengle keima phat kichai paipai ding ahin. Tuin insung mipa hung intin, hiche hi eihin khotsahpeh dingin. Khut na beng te. Kipa umin houbung ho phat ichan sung hintin, nungah gollhang ho ga tilkhouna dingin, jemta amount chun hetlou ahile kasei khel uleh 10,000 hinte, tua hung kipe che. Bana men department ho hintin, hung kichai chai le BYF ho hung ding ahi. Kipa thilpeh, pe ding jong chu kan kichoi thoi in ahi. Kan pe masangin kipa thu chemkhat chemni kaga seidoh nomin. Amasapen in, tuni khoa phat mun tamtah, men department ho eihin chan uva insung mite ho jalin kipa thu kaga seiyin. Anina in, keiho jong pate ho kiloikhomna ho in, koi hijongle gollhah bol aum ahile, department in kipa thilpeh neocha hijongle kipe hen tia kana kipasah dungjui uvin, tuni in Nempi in eisuhbulhit peh uvin, hiche ho jouse jalin jong kipa thu kaga seiyin. Athum channa a, tunia hitabang kin gon loupi tah Nempi ahin, chuteng le insung mite ahin ahin gon nau chunga keihon jong kakipapi uvin. Thilpeh ding tamtah kagel uvin ahin, department hi kalhasam uvin, kagenthei uvin. Ahivang aman tam pen kan gel uva, aman aman tam hi hiche hi kan pe gon u ahin, man jong naman lou ding, nakikoi koi jeng ding ahi. Hiche hi men department in ngailut thilpeh a hi kapeh uva, nachenna muna mi nu lhingset nung hi jing theina dingin Pathen in phattheina boh jing tahen, ti chu kaga sei u hintin, tunia ding dingdoh intin, hiche hi hung san thei leng kipa um inte. Amasapen in, hitabang nikho pha le phat pha eipeu Pa Pathen chu kathangvah in. Nungah Nempi, ka u Nempi, hitabang kin nahin gon hi, nachankhompi BYF member ho thalhengin kipa thu kahin sei uvin ahi. Nanga kona jong kitilkhouna kanei diu hi kakinepna le katahsan pen ahin. Chujongle nang jong namajonin Pathen in phattheina jouse napeh intin, chule tuni gollhah nabol hi BYF member jousen kakipapi uvin, hiche kipapina vetsahna in, keihon jong memento khat big size kahol uvin, ahivangin small size kamu uvin, chuchu tun ka secretary nun hin simin tin, asim chai chai kapehdoh le keiho phat ichan chu hung hi ding e. Kipa thilpeh nungah Neinunem Doungel. Pathen le houbung deisah banga keng neina hi nungah tampi in tup jing jongle tuni nikho in nangman namolso tai. Pathen vangbohna chang jingin lang, nahin kumkhon damna najui jing hen. Khosunga khanglai chankhompi chengin kahin kithang-atpi uvin, moupha chule minu lolhing tah hung hidin kahin lhauve. Baptist Youth Fellowship, Bunglung, date 24/1/2024. Phat masapen in, Pathen in phat pha eimusah uvin, Pa Thangminlen Doungel le Nu Neijohoi Doungel, Pathen goupeh chate pasal nga le numei li lah a, ani channa Neinunnem Nempi, Pathen houdan thenga lhahdohna kin gonte ho damsel a eimusah uva Pathen hijeh in amasapen in Pathen kahin thangvah in ahi. Chule tuni khoa hitobang kin gon hin gonga insung mite ho chunga kipa thu kahin seiyin, igon theinau nungah Nempi jal ahi jeh in, Nempi chungin jong atumbeh in kipa thu kahin seiyin ahi. Chule hitobang kin gon a dinga ngailut jal a hung kalsong, Pathen jal a ja dinga lom, jana chang, Pathen lhacha Reverend Pu ahin, chule Pathen lhacha hou lamkai ho ahin, khosah kholanga hung kalsong nu le pa, pi le pu, u le nao, tunia hitobang kin gon a dinga nahung kalsong uva, Bunglung khopi neocha hijongle nahung chot thei jal uvin, khopi mopo hina in nabonchau chunga kipa thu kahin seiyin ahi. Chule tunia Nempi amazon dingte, insung mite, Dimjang langa um houbung lamkai ho ahin, haosa upa ho ahin, chule insung mite ho, nangho jouse chungin jong atumbeh in kipa thu kahin seiyin ahi. Tunia Nempi in nu le pa ahiloule houbung lamkai, haosa upa ahiloule mi hijatpi jabolna thei tah a jineina ahin neina chunga hin, khosung mopo haosa ho jong kakipah uvin, khopi jong akipah in, Pathen in ama jong phatthei boh intin, amazonna insung ahiloule houbung, khosunga Pathen in phatthei boh jing tauhen ti chu kaga seidoh nom ahin. Chule Nempi koma kaga seidoh nom khat chu, tunia hi khopi in ahiloule houbung mi hijatpi na insung mi in tunia hi nipi noiya changmou a dinga kavailhah u ahi ti chu kaga seidoh nom ahin, hiche hi nasuhmil lou ding, nama hinkhoa nakipuisah jing ding ti kaga seidoh ahin tin, achaina keiyin khosung mopo hon jong Nempi in hitobang kin aneina hin kakipapi uvin, khosung mopo haosa min le khopi thakhel in, haosa member pu in, Kaokhuhlun in bel khat hin choi intin, hichu hin pe hon in kating, kakipanau le ahiloule kavailhahnauva kahin peh u hung hitante. Bana hi, Vachoila nungah Lhingkhonei, nungah Lhingkhonei Boinu phat ana peute. Bonchoi ngai um, nang sutnu lai gil a konin, Mang Pathen nahin vengin, nahin chingin. Insung mi ngai cheng chu to bang se lun lang. Ngailutna in sun nong sim hi ka hin lhau e. Hon choi ngai um tuni hin. Na chun no le na su na sin sung mi. Ngai ching ho le na len gol ngai ching ho. Chung Pathen vang pe ka hin lhau e. Hon choi ngai um, na king nei na hon jang phan lang. Christian insung nong sem doh in ka hin lhau e. Na sot na pa Pathen vang toh hung chang jing o. Hon choi ngai um tuni hin. Na chun no le na su na sin sung mi. Ngai ching ho le na len gol ngai ching ho. Chung Pathen vang pe ka hin lhau e. Tuni a kilhadoh ding Kot Nempi a dingin Pathen in eimalsompi tauhen. Kipa umin, lhahna la khat ingai be kit uvin, boinu a konin. Kipa umin, abana hi houlimna, nite phat hung hintin, hung kichai chai le nulam ho phat hung hi ding ahi. Amasa Pathen thangvah in lang, kipa um tah ka sopinu Nempi, tabanga Pathen lungheina le mipi lungheina, houbung lungheina, mipi ho Pathen lungheina a chang a. Keng neina nei hi, Pathen jong kipah intin, mipi jong kipah intin, chule insung mi anu nao jong ka kipah soh kei ahi chun, kipana jal in anite lah a kei het len pen kahin, anite mi sagi lah a kei het len pen kahin tuni in. Na keng neina ham jang phan lang, na son na pa in tua noi leiset hin lou ding tin na tena a jong. Na jin na lungset in tin, insung mite na tena khang in lungset in tin. Tuni in na nite ho in, nite lah a len pen pen, bon uva dinga, hiche thilpeh khat hi kahin nei nom uve. Hijeh chun, Chingnu in chol in lang, hilang hin, te. Lungheina a, hinkho na mana, hichan a kipa, na naote kipa na bol u hi ka kipapi lheh. Na nite ho jong hi, kei jong hi, na ni lah a len pen kei jong hi. Pathen dan thenga la nei kahi, aban ban in tin Pathen dan thenga hung nei sau sau in na u Seiminlen ahin, aban in na u Boinu ahin, tun na u kipa um lheh jeng. Abana ho jong hitin Pathen dei le mipi dei houbung dan thenga dei ding abana ho jong ana kigou le tiang kan tin nom kit ahi. Hijeh chun hung ding in lang, Pat beng te mipi ho. Phat masapen in, hitabang phat pha eimusah pa Pathen kathangvah in. Tuni nikho a hi chanu Nempi anu jal a nulam mina kahung dindoh ahin. Pathen kathangvah e. Tuni hi konkhat gel le iti phumin sit sona louvin Doungel chanu kilhahna kibia nulam ho dingdoh ahi ti diu ahi. Hiche louvin anu nulam ho joh hin. Kachanu, kanaonu hi, hitobang kin loupi abol jeh a hi, kipa jal a hung dingdoh kahiuvin, tampi seilouvin, ti nulam ho chun, anu jal a nulam ho chun, kipa thilpeh neo khat kapeh nom jeh uva chu hung dingdoh kahiuvin, hichu hin choi uvin lang kapeh ute. Len behseh na kong ngong kai u he, nei ngai le ko. Hiche chanu, pi hung kisan na chun phante. Na kiput te hi, na lu a. Hiche ba, men department pa sei banga chu, man lou na koi koi yen yen na. Nang koi koi ta. Nei dop dop pi kit diu ham mai lou le. I koi diu ham. Amasan, phat pha eipe Pathen kathangvah in, BBBC, Biblical Baptist Bible College, mina ding kahin, Nempi jong hi, ahicha chu student khat ana hina jal a chu, vernacular session a, thilgon khat ana chi. Hitobanga nungah hile, gollhang hile, houdan thenga jinei um ahile, kipapina jal, chule khangdong te ho kilkhouna jong hi, kipa thilpeh neocha cha hijongle, pe ding ti khat ana kineina jal a chun, tuni in Nempi in kipa umtah in, hitobang thilgon hi ahin neidoh tai. Amasanga jong chu ijat ham khat chu ana um nai, hijongle tuna hi ama kipapina jal a BBBC student ho mina thilpeh neocha kahin peh diu ahin. Phat hi akinoh thim in hilou le, chang khat chang ni a kisei be nom nalai ahin. Jongle loite hon, thil chu in joi man lang tuni hi, aloi golte ho jouse jong hi hung nom chet ahiuvin, ahinla phat hi iheuvin. Gal lai, boi lai, boi lai tah ahi jeh a chu Kolgam Lamka lang ahilou le, khoilang lang ham a che le vale hithei lou ahi jeh a chu, ahilang gamkai a um jong hi hung so thei lou mi lhomcha bou kahung uvin. Ama loi ho hi nei ve leu chun, nei dat mo mai thei uve. Hijongle Christa jal a loi le gol khat a, Boichin nong lou a. Aum sunsun chu dingdoh uvin lang. Chun kipa thilpeh vang jong chu Pastor pa hin anite pute hon lhingset a apeh u ahitai. Naloi nagolte hon kahung kipapi uve. Vangphan lang anung teng jongle hitobang hi nanga konin jong hung kisep be jing hen. Pathen mina. Amasapen pen tuchan geiya eipui uva Pa Pathen thangvahna kahin pe in. Abana tuni a dinga insung miten kin thupi tah a agonna chung uva a u te hina in kipa thu kasei jin. Chuteng le hiche kin thupi tah insung mite agonna chunga khosunga haosa upa ahin, chuteng le houbung lamkai ho ahin, chule Pakai lhacha pastor ho, reverend ho ahin, amaho chunga jana sangtah kahin pe in. Chuteng le tunia ngailut jal a, tunu Nempi ngailut jal a, anikho tah a, ache ding khoh tahtah in le lha a, hung kalsong ho, naboncha chung uva, Pangjang a um apute ho, thalheng in nachung cheh uva kipa thu kasei in ahi. Tunia hi katunu Nempi hi asei ding behseh a um kahe, ajeh chu tunia kin thempu pan alhahna chu kalungna achimset jengin. Tahsa kiloikhomna ti hen lang, lhagao natohna ti hijongle, aman akin chunga abol jouse ho chu kalungna achimset jengin, hiti jeng. Pangjang a apute ho jouse jong lungna chim inte ti hi katahsan in, hiti jeng chun katunu hin Pathen in tuisia in sema mihem a ahung pen a, hapta khat hapta ni ahi a, anu le apan houdan thenga ana puina. Hiche hi aman atuh jinga, tunia Pathen in asem, ahin pui le, jineina thei geiya ahin pui ahena ama jong Pathen dei lampi a vaikona aneina ding jeh in, Pangjang a apute ho jouse, apite ho jouse, thilpeh ahin nei nom uvin, hiche hi aman jong avaikona a, a inchen semna a phatthei achanna dingin apite ho chun kichoi un lang. Hiche chu hung pe leu chun, cha Pangjang a um api apute ho phat achaina hi ding tai. Ape ding pa athanom reception a cha ana pe mai thei u ahi a chu. Ka le la kit. Ye mi kan ti u te pa na. Reception a ka pe. Tua ma ka pe kit u hi. Pa ne chan chu te. Ni vei jen na pe u hi. Abanin, Nempi api phat ana peu tin. Ahung kichai chai le Nempi in phat ana la pai pai ding ahi. Nempi a jong kihe, Neinunnem a jong kihe, keiho hena Sylvia kihe u ahi. Tuhin Nempi api phat ana peu tin, hung kichai chai le Nempi in phat ana la ding ahi. Amasapen in, Pathen kathangvah in ahi, tunia seilou ding kati ahin, ahinla, pute ho jong, phatcha jong ahung thei pouvin, apu Lal ahin, apu Haolen ahin. Anu neo te ho jong khatcha hung pouvin, ahivangin, apu Haopu in, phat ho ahin la in ahin. Hiche ho jouse chu, keiman asei lhing poi tia kahung ding ahipon. Kei, Nempi hi, kei dinga, kamin lou masapen jong ahi, chule. Ti chu. Tuni kho a dinga hi, tahsa mihem hina a, kakona e, kati jong le, itin. Tuni a hi, Nempi hi, anu le apan kamin ahin losah na chun, apu tehse hi akipah lheh jeng in ahi. Nang navang aphan nang, namin hi nahom masah e tin apu akipah lheh jeng in. Ahinla tuni apu ajao jou tapon hijongle, ipi hijongle Pathen in gon ngai jeng tan tin, imacha mi banga thusei them jong kahipon, miching jong kahipon. Hijongle, kangolna kah in, ka ima kahetlouna kah in kalung hi imacha seidoh theina jong kanei tapoi, kangolna kah in kangol seh jeng tan. Hijongle, katunu Nempi in ahe jou kei ve, insung genthei kihi jeh chun kapi ho, kapu ho, napu neo ho jong, nijao jou hijongle phat khat le, napu jong, napu neo jong ahung phat le, ken, ipi pi ham le, kapu, apu hina ken, kasumil poi, ken jal hin jong kon kabol. Apu Lal in jong belkhat ahin pe. Chu nakilah mai ding hin tin namacha. Napu ho, nanu neo ho chunga nalhaset thei lou ding, tulai phat le nikho anop lou jeh in. Imacha hi lunggel bangin akium thei pon jeh in. Ken, Nempi, imacha hi hijongle, pon belkhat kave peh nom jeh a chun kahung ding lou ahi. Mipi vang khut na beng te. Adang jong um nalai e. Kipa umin, Nempi api a konin houlimna ichan chung hitan tin. Tuhin nungah Nempi keiho dinga Sylvia in phat in lahpeh leu kipa umin te. Amasain damna le phat pha eipeh a Pathen hi jin, amasapen in Pathen kathangvah in ahi. Anina a, hitabang kin eihin bolpeh a kanu le kapa ahin, ka u teni chunga kipa thu kahin phongin ahi. Kin thempu a eihin panpeh a, Reverend Koijangkoi chunga jong kipa thu kahin phongin, alina in, gamsung boi henlang, insunga toh le tham tamtah um jongle, keima vang thumpi dinga hung kalson ho jouse, pi le pu ahin, u le nao ahin, loi le pai ahin, kani kagangte ahin, ahung jouse chunga kipa thu kahin phongin ahi. Kipa thu sei ding chu hile atam mama jengin, thu chu hin sei sao da tang kating, kipa thilpeh kahin peh ding, chukit le taona ngaicha jong, chumasanga chun taona ngaicha kadei aumin thil tamtah chu kadei nai in ahivangin, keiman kadei pipen chu ahi ahile, akhatna in, Pathen in kamajona damtheina eipeh a, chule kalhunna te insung jong adamtheina diuvin, akhatna in taona ngaicha ka intin, anina a, cha le nao a jong Pathen in phatthei eibohna dingin kadei jin, athumna a chu hile, toh le tham henlang, muchi chivo a jong Pathen in phatthei eibohna dingin, ahung kikhom mipi hon nei taopeh uvin ti hi, tunia taona ngaicha hihen lang, kipa thu kaseina hichan chu hintin, achaina dingin ken jong kipa thilpeh kahin pe nomin, hiche chu ahi ahile, houbung lamkai ho ahin, nute ho ahin, pate ho ahin, BYF ahin, chuho chu kahin pe nomin ahi. Houbung lamkai langa khat penpen hung intin, hiche hi lungset tah in eihung sanpeh le kipa um inte. Tuhin, nute la lamkai ho khat penpen hung intin, hiche hi eihung lahpeh le kipa um inte. Abanin, BYF hung intin, hiche hung lahpeh le kipa um inte. Pate langa lamkai khat penpen. House ho jong hung le kipa um inte. Mission langa lamkai khat penpen. BYC langa lamkai ho khat penpen. Keima phat chan chu hintin, seikhel seival um ahile Pakai min in ngaidam kahin thum e, kakipah e, phat chan chun tante. Kipa um e. Phat hoitah in imang soh kei uvin. Phat hi kavet kavet jeh le pung 2 tiuvin akichai got tan. Achom cheh cheh jengin. Kipa um mong mong in, phat mang ho jouse chunga kipa thu kahin sei jing. Tua hi kipa thu seina, Pu Tongmang Lotjing Bepang hiding. Ahung kichai chai le, vahchoi la khat ina ngai diu, neonu ama kona. Chu ahung kichai kit le, phat chaina le, an nehna dia taona. Hiche jong hi dan tunia kin gon chu chu ahin. Tuhin kipa thu seina, Pu Tongmang Lotjing Bepa phat ina pe taute. Phat hung kitol tol in, atopna lang, achaina lang chu in patauvin. Kei masanga hung ding ho, insunga mi upa hin, ka bepa in neipa hin, pute ho in, ading sun in, kipa thu chu ana sei tan. Ahin program khat hi chun akhum kha na chu alou thei lou a kipa thu chu isei ding ahiuvin. Ahin keiman achang chale le in sei talouvin. Ibonchauva khosung mi hin, houbung mi hin, keng le kang hin, pute nite hin, inikho thao man tamtah in sen uva. Lhagao va ihou le ibel chu, itahsan chu, Pathen dan jui nau le, pindol a, tu le cha hina le chenkhompi a, khosa kholang ngailutna jal a, nikho thao man tamtah nan sen uva, chukit le ngailutna thilpeh nan pe ho hi kagel uvin, kangaito uvin, akalval a kipa thu sei jou lou, insung thalheng in kan sei in, hiche toh lhon a chun, tuni kin program sunga min chong ho jouse, kin thempu a pat A to Z achaina chan geiya program hinsel a itolhah thei jeh uvin, program sunga min chong ho jouse chunga kipa thu kasei in, hiche toh lhon in, itobang ham kin khat in chun, abul lang le touna ding chan helou, achaina lang le mi themcha khat cha ti ho chu ana um in. Tuchung kin program hin, kabenu hin, kabepa hin, insung mi ho hin, kakihoukhom uvin. Akin aphat jong, akigong jong hi phat chomcha hi, lha khat lha ni sunga hung kikihou a, thu hung kisem a, mu thei le chondoh thei a, thil hung kitongdoh chu ahi. Katsei ma, iloi le igol, isopi cheng kou ding ti jong chun kana gel pouvin. Ichenkhompi khojol, houbung mi, khosung mi hin, sah le lhanga sumil thei lou, phabep khat kou khom intin, kin thim itohlhah uva le chuchu ahi jeng in ti chu kana kihounau chu ahi. Hiti dol dungjui chun, ginchat le ngaito sangin, nei ngailutna ho kamit in kamu chen uvin. Hichun ngailutna sangtah neichan ho hi, nathilpha bol ho hi, Bible in thilpeh a khut lhangte thilpeh pha chang ding, thilpha bol ten thilpha mu ding, atu le atu dol dungjui a aga tu ding ahi ti chu ihou le ibel itahsan i Bible le iseipeh uvin. Insung mite hon nathilpha bolna ho kaletupna diu imacha um jou poi. Pathen in nachung cheh uva thilpha hamphatna napeu hen ti chu iseidoh nom ni chu ahi. Hiche toh lhon a chun, tuni kin program kichai le, avel a toukhomna le seikhomna jong chu um talou ding ahin. Tuni kin kibolna chung ahin, meisa lah ahilou le aboi lah a eipanpi ho hi, khosung mi khat le ni jong chu aumin, alamkai mopo chu ahin, atamjo hi keng le kang a u le naote eikithopi ho hi. Amaho chu um hih jongle tunin atoukhom chengin najah diu le nahet diuvin amaho chunga kipa thu isei uvin ahi. Hiche toh lhon a chun kipa thu bol tampi chu ana sei jongle isei sei ding ahiuvin, hichan a chun program khumkhana a chun bepa in a kipa thu kahin sei in, hichan a chun pi khat ana chai in kati. Hiche toh lhon a chun, injo chun vaihompu in jong an nehna ding amajep nalai ti chu aseiyin. Chutoh lhon a chun tunin atui al chu thil chom ahin. Ichanu, inaonu, isopinu toh hin tahsa dinga in kal, kot beng kal lhah ni kho. Ahung kile kit jongle, jin hita ding, jan khat jan ni sa hita ding hita hi chun. Tunia Doungel chanu a kona kipen chan minu hita ding hi chun. Ama toh kikhenna dingin, insung mite in, an bong neo khat kisemin. Ahung kalsong ho jouse in, hiche program kichai chai teng le, round lang, lentul langa khu, ikitol soh kei uva. Ahung kalsong ho jouse in, kam heilou a, ikile lou diu ti hi, bepa hi ne, hetsahna tin, an kisemin. An kisem chu le chun, vohsa hin, bongsa hin, akisemin, vohsa hin, bongsa hin, ane lou khat le ni ama ale, ani kiheto tin, emergency a, isem ti hi ve ti chu, iya kihetsah nom chu e. Kane thei um poi, tia kile louvin, ikiheto uva, aphat le nikho dol ni a isem pu ti hi ve. Ti chu bepa hin akan sei hin. I program sung uva mem kihi in, koima alhinga kium pon, chamkim lou, ibol khel nau, isuh khel nau um uva, bonchan, sumil in tin, aphalam kalpi isot thei in liuvin, masot cheh ute ti chu iga seidoh nom hi chu ahi. Achaina keiyin, program kichai ding hita in, nahung vai kon uva khut suh keng suh umlou a damsel a, hilai mun nahung vai lhun uva, kin program iman uva, ikichai bang uvin. Nakile kit diu teng jongle, insung mite a kona kavailhah nom hi chu, khut suh keng suh beheil in, Pathen in napui uvin tin, in vailhun soh kei uvin ti hi, iseidoh nom hi chu e. Hichan chu bepa hin a, kipa thu bol kan sei a, kahung dindohna, keima phat hichan chu tante, kakipah e. Kipa umin, vahchoi la ingai masang uvin, tuhin Molangte phat kan pen e. Kihoulim ding, akiseh tutu le, amolmo pen tah chu kahung chang kit in. Papa kasei le, nu momo nang nahoulim ding nang ki upa nei ti. Hung kiseh tutu hin. Hitabang phat eipeuva, hitabang phat eimusah Pa Pathen kathangvah in. Ajeh chu, tulai idinmun u, Kukite dinmun hi, ivetna le hitabang ho hi, kibol thei ding dinmun in akimu pon ahi. Ahivang Pathen in eilungset in Saikul lhang Saikul hom, hitabang phat mang thei dinga Pathen in eipeh uva, kin gon ho jouse, kum hei masanga hung kikou, kum hei masanga hung kiche ho jouse Pathen in, hiche ho jouse lolhinna eipeh uva, amun amun a taona le, houbung sung cheh a taona inei jeh uva Pathen in damna eipeh uva hitabang phat imu thei u hijeh in, amasa penpen in Pathen ithangvah uvin ahi. Tunia hin, kipa um lheh jengin, kamounu ding jong Nempi jong gave na le, ikimuto chan a ama jong nui nui me me jeng, kalung among lheh jengin ahi. Hijeh chun ama jong, hitabanga mai lhaisel a hinkho aman jing ding hi kakinem in katahsan in, ama chunga jong kipa thu kaphongin chule, anu le apa, ka u teni jong, alim hon kavetna hile lunglhai lhai, aching hon in, lunglhai lhai le, kipa pa um in ahi, amani ho chunga jong kakipah in ahi. Chule mipi hung kikhom ho hi kavetna hile, program chu hung sot thim mai ta ding ham, ahiu cheh, ahiu cheh, ahiu mang gu ta in, kiphat lam chu um lheh jengin, ahijongle hung kikhom ho mipi ho in, keiho chu koi ham ate api, koi ham ate apu, koi ham a upa, koi ham a unu, a naonu ti ho jong nahet nom diu katahsan jeh a chu, khatvei ga kidindoh sah le ti hi kaga deisah in, hijeh chun amasapen tah in Nempi te api ding, ama hi hung dingdoh le kipa um inte. Chule ate apu vang hi kum masa chun eina dalha tauvin, ahinla ate apu tah, ana um ta hijongle tun ateh pu neo aumin ama chu ihung dundoh pi leu kipa um inte. Tua hung dingdoh pa kapa, ama hi kapa aneo ahin chule ama loinu chu kanu Kim, ama hung dingdoh le kipa um in. Chule insunga bepu hung dingdoh pi leu kipa um inte. Chule kei ahi ahile, tunia Nempi lhunna te dinga hi a upau, a palen cha kahi, a upa pen u chu kahi in. Chule tua Nempi loipa dinga a upau chu ahile, a upa chu ahile, tutu chu a unu upa chu tutua chu hung lhung hon in anung langa khut atou in hung dilpi hon o. Langa khut atou dan hon te, man hung vai kei ji chun. Chutah le kei jinu chu ahile, langa khat deu dingdoh kit te mo, my darling. Chua ko, hoi hi jong le ga dingdoh sa kit te. Ji le ga kipu te kei, chuchan chu intin, ma, kipana jal a chu ga sei intin, hitabang kin loupi tah neimanpi uva, hitabang a loupi tah a, lom tah a, mel lom tah a, neibolpi jal uva, kipana jal a chan chu, kahung houlim intin, kasei hi, kasei val, kabol val, ama le Pathen in kingaidam chu chan chu tante. Anom cheh, anom cheh jeng in, achaina lang chun. Tuhin Pathen vahchoi la khat ana ngai utin, neonu ama kon hung hintin. Ahung kichai chai le, phat chaina le, en nehna dia taona, Pu Paolen Tuboi, Church Advisor. Ngai ding ahi. Pathen henga taona nei hite. Kakipah uve Pakai, tuni chana, hichan chana neipuihoi jal un namin loupi kahin thangvah in ahi. O Pathen, tuni nilhum keiya jong chanu deitah lhahdohna dinga, houbung le insung mite kin gun hon jong lolhing tah a neichaisah diu namin loupi kathangvah in ahi. Chuteng le insung miten tunia kipa nikho a sopi u le nao dinga an le tui ahin gun ho jong, lhacha hon tuisa meisa la a ahin hon u, ahin sem ho hi, tunia hi nekhom donkhom ding kahi jeh uvin hiche ansite ho jong hi ane jouse dinga jong damtheina phatthei eiboh diuvin nakoma katao ahi. Chuteng le hiche an kahin neh cha jouvin inlang jon cheh ding kahi jeh uvin, kachenau lamka tui ka ipi kato diu ham ti kahepouvin ahi. Ipin eiphah diu ham ti koiman kahepouvin ahi. Damsel a ka inmun cheh u kalhun theina diuvin naphatthei bohna kahin thum in ahi. Kataona kathumna phatthei eiboh dingin, eingailu uva ka Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. O ka nao boinu, Pakai chun eipe, kahon choi ding na. Sing sung le vang kholai sunga, nahung pa in melhoi selin, sing sung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchitan boinu, king nei dingin sol tange. Hamjang pha lang sul na le te. Vangam sotna lampi hihen, sing sung le Pakai lunglhaina in.